tenemos el símbolo del varistor, la Z, ¿se acuerdan? Dijimos que él estaba en paralelo, pues resulta que uno de sus extremos está en este conector y el otro extremo está en el otro conector. Observen. Como lo habíamos visto anteriormente, y llega hasta acá. No se preocupen porque esto realmente para mí es irrelevante al principio. Después ustedes lo van a ver a medida que se vayan formando, poco a poco, por favor, poco a poco. Vamos a tener 100.000 kilómetros de recorrido, pero primero vamos a dar los pasos esenciales para llegar allá. Entonces, este es el segundo pin,